Кандидаттар биэриибит бүтэрэ кэллэ биир-икки тылынан предвыборный программаҕытын бар дьоммутугар кэпсээн. Лука Софронович баһылса саҕалыыр. Атын эппитим курдук, дойдубут Сахабыт сирин дьонугар хайда өйдөнүө тоһустубэтиҥ дии. Тигр Иванович, баһалыста. Кстати, Тигр Иванович диэн дьиҥнээх аакыт ити. Хата буолар иди бу да. Салгыы. Петр Семенович, баһалыста. Финансовое оздоровление диэн буолар программа. Дьон хамнаһыттан уонна пенсиятыттан 15 тыһыынчаны тутуохпут. Онтугайдара 5 ыйынан санаан кэбиһин. 100 тыһыынча буолан хаалыаҕа. Ну не это ли финансовое чудо? Атылга Петрович, эн ханаҕа. Мен отон промышленность, ЖКХ. Төһө сайдыта? Жанна Жирафовна. Я буду бороться с сексуальной безграмотностью населения. Өйдөөтүгүт, күндү быбардааччылар, Жанна Жирафовнаға бука бары кол сыаҕын.